Kayak Morrison itu ngapain? Kalau nanya sih tong dulu, jadi nonton Mas Kamsil sudah jadi pisau kayak ngapain? Karena long BJP is Presiden Royal gini, ini nangtung kata buat demo, rangkai mai papon lo, kasih kecengsi, itu kardi, long jam sudah tak portal channel kan channel, in media tundu kasih, ये जो ये हाँ kardi में से पांच एक को खोला से, kecengsi, itu presiden candidate candidate तो कदों कभी प्रेस मीडिया को टेकन आन dilihin kan yang pumukra nila sinja si akan hon kadinso hirdume kan ilitum MP election para lahuri lapin kacambo agin pen parpon kasi pini kecengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapin ilitum Assam lo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapin National Law President JP Nada lapin ilitum State Law President Eves Kolita lapin Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong President lapin Ladakh kami BJP kacing on atum hangan kacing si nilihin plan alam litum han sitame choro par piglo lapin ilitum labangso election ho nomination number 5 dari ani army benchelo Bokajan LAC aredi long talang li apona ipidun lapen hara long ambi lapen long khang LAC long sampai alang li apona ipidun apot alang li kanta choro pan piglo lapen ke lada non lapangso 6 Dipu ST Parliament Tria Consensi long jasimet pet nang sepadun alang li minit si apor usame alang li pahino ne pinpen nang arda unkip nang campaign kay kiamat sitame jakong orang nang ipidun ilitu masiyang Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long di mahasau labangso asiam debolar golosa lapen tim karbiang long tim di mahasau akan sitame nilihin pen kado babe choro par piglo lapen kado babe nang litum sitame media ahin pen usame nang litum ahopet alam kepali ahopet a news kepele nang litum kado babe la election esek ahot sitame nang litum nang ke kuwardo napot nang litum akan sitame nilihin pen mate BJP labangso tim ahin pen posame antin apan press media abang potong hasudame nilitum ahin pen kurwan tupilo lapen choro par pilo nang litum alam ke लिए ajoine ahok alam ke लिए ajoine si pini tarik in ko ratro ani vote ke jo ani ba ke insam jin kan se par kon la si nang litum press media abang sikame choro par pilo lapen ilitum lomda law and order DCSP lapen election commission atau hasil choro party Antara election abang ke ning ke hai pan sening aja थे दो मा ke hai abang lage 100% ho lage hai bek lapen lada vote vote ke poll ka do weta nang litum heglong lo ilitum labang so 6 dipu SP abang 75.61% Plus teng lo pada 6,73,000 award bang poll pon lo labang so teng lo the BJP ke kom nai pada 4,60,000 award bang pon ko posi nilito assessment fakta haji Sir, Dimahasao pen kwan percentage to ina? Dimahasao pen sitame ilito mane 80,000 award bang long pon lapen ke Dimahasao bang ke 73.30% से होता है पोल जब ऑफिसर लगा दिमाग साफ हम के 80,000 of vote बंगा लोग
la pangrum pet abang se 4,60,000 award bang long pon po kusi nili to mane assessment check claim pon pet laan apai klang pon bat ta hai mane ke pon All Assam ben ke ko ana seat hai sir 14 seat ben BJP to. all assam ben 13 all assam ben ni to bang AGP BJP alliance develop lo dan nili to create a tom abang se hai ponji kusi nili to ining ga che the pon do create a tom 30 Acha sir la nang li election ni sekta autonomous state article 244 a puthak si campaign ni lo la si la so puthak bang nang ti hai det lo te first step bang pilo claim ni ke la 244 alam angke juta aprang IMP 3 Dipu SD parliamentary labangso consensus forensing be sitame parliament long labangso alama putha thula lasi labangso alama bang kuang si kelia jatma ni di haiden for taking deng that benefit long lo tang te ni di kado we wala da lang dam pu la so teng si parliament along si tame apen la autonomous state 244 labangso alam bang ke lab jin pen ke pachun dia fansi ni di claim pon Acha sir de koi si question non nang li ke Karbala Autonomous Council ta existing EM for Filota Agriculture Pipini nang itulo la si la support bang ke terms bang paju langma mate pumasri utkam pupo ali lagi ili tumbang actually abang ke chua batai pusema aprang pusame doktor John Tolong ki apa sedame la sondo la pena ko non la forensing ke